Israel zal zelfstandig, dati wani taki den wawan o go na verkiezingen. So, mijne mensen, un si den sani, te Gado e sori bepaalde sma sani na fesi, te un e taki, dan den ABOP'ers, kon no taki ABOP'ers, want misrefi na ABOP'ers. Mi stem altijd vanaf 2005 ABOP, te leki afgelopen verkiezingen. En di mi stem 2025, mi stem de geldig te leki 25 mei 2025. Dati wani taki mi na wan ABOP'ers te leki wan nyun verkiezing hori. Solanga nyun verkiezing no hori, mi na ABOP'er, omdat mi stem poti ABOP sidon drape. Ala den post san den man bekleed dape, fanafu VP kari kon, mi stem de ini. Dus mi abi ala recht fu taki over ABOP. Mi abi ala recht fu corrigeer ABOP. Mi abi ala recht fu bekritiseer ABOP te a no e go bun. Ma vaker te un e taki, dan den e feni taki na feti un e feti den, na lobi un no lobi den. Mi taki a sani disi, en zeker tu tra brada san mi kan hei misrefi ete, taki a sani disi. Taki, Bravo, yu mus de scherp tegenover Somo. Somo na di a si tak' a no abi no wan yepi, ne a e suku wan onderdak na ABOP. Ma a no lobi a lobi ABOP so. Bika wan fu den bigi reden saide mi ben kaatsi en aan, tak' Bravo, yu fergiti taki di Somo Hario ben mus tron voorzitter fu parlement in 2010, na yu ben drai en gi a man, stem gi Simons. A no fu de yu persoonlijk, ma na ABOP, en ya, na yu na edeman fu ABOP. Yu fergiti? Dan yu wani taigi mi taki dus yu nanga a man go wan lijstverbintenis, a man hali wan zetel nomo, door a man, door yu a man kon ini regering, door yu a man kisi tu ministerie, dan yu denki taki na lobi a man lobi yu so? Ma ala den geluid disi, un ben gi signaal kba taki un luku bun nanga Somo, Somo a no lobi a lobi yu so. Te en futu o kisi gron, a o gwe libi yu. San den bakaman fu yu ben e du, na feni den ben e feni taki na dyarusu un e dyarusu, na disi dati, un e taki furu, omen sortu sani. Tide dei luku no, het is duidelijk. A no mi seni Somo fu a kmopo, ma yu e si tak' a kel srefi si tak' nei, a o hari kmopo, a o luku a sani wan tra sei. Èn dan a kel, Somo, nanga en heri PL, san den man taki, den man o go zelfstandig a verkiezing in. Bribi mi, disi na wan waarschuwing mi o gi un baka. PL no e go en wan ini a verkiezing. PL o go ini wan combinatie, wan lijstverbintenis. Bribi mi. Ma nownow na fa a man kmopo uit ABOP, dan a man e taki a o go en wan. Ma te woyo yagi, un sa piki mi baka. Na net so fa mi ben gi un a signaal kba taki Somo o lusu ABOP te en futu o kisi gron. Wan lo man no ben bribi. Èn ete tu tra man ben taki a sani, un no ben bribi. Tide dei a de duidelijk. Dus un bribi mi baka taki Somo, PL, noiti e go en wan a verkiezing.